ntses khiav no na. Cov khiav pab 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 dub dub ces yog ntses quav iab nyob teb chaws Amelikas nyob rau lub lav Oklahoma na. Coob tiag tiag, pab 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 no mas ntau mas tau tsis tas li. Ntau ces ntau ib vag ces do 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 lawm, kaum tawm nas this mam li tas tiag cov no no. Coob tshaj plaws. Me me, me me no cov laim dawb vog ces cov ntses quav iab na, cov me me na. Pom laim dawb vog ntawd, cov laim dawb vog ntawd no ces ntses quav iab tiag. Laim ntsuj qees, laim ntsuj qees me nyuam ntses no. Los ib pab loj los nrad los na, ib pab loj zog los txog tawm lawm. Khiav ntsuj qees los mus tiag. Los laim, coob tiag tiag cov no tseem loj tuaj. Zog los puas ko tas Xuas, nyob ntawm koj ntag lawm. Zog los ntawm koj thaj tsam ntawm koj nyob ko tas lawm. Los ntawm koj nyob thaj tsam ntawm koj nyob ko na, ntses tseem loj no. Coob tiag. Puas laim dawb vog tid, cov laim dawb vog. Puas laim li? Ub, sij yog laim dawb vog yog. Qhov no dej kawg kuj yom. Koj dag. Koj foom. Saib tus no ntaus ntses na. Tsis nthov li. Ua, txias li ob teg ub txias teg. Tau heev. Ok, taug kev mus saib na. Taug kev mus ntaus los nram qab dej nrad. Yog ib xyoos dej muab av txhub mus ib yam. Cas ntses coob kawg tab sis kuv ntaus tsis mag. Lub qhov. Coob kawg tab sis kuv ntaus tsis mag rau qhov. Ub, tes yog tim li cas rau qhov tes nkaus li dej tob zog, rau mus ces ntses tawm kiag. Dej tob heev, ntses dej tob heev ces mus tog mus ntses khiav tas. Vam no, vam xov loj loj tog qeeb. Tsis meej li ua dej na. Hauj siab ntses tawm. Sexy kawg pab teg twm koj kiag na. Nyob nraim. No coob tsis coob na. Ntawm ib vag mas da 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 pov khawv. Ib thoob yuav puv li. Ib vag xwb qhov no ntev los. Cov quav iab Meskas teb no, loj tshaj plaws li. Cov loj tshaj plaws li os cov no. Cov me peb tsis yuav, yuav cov loj xwb. Mas coob tiag tiag. A cas nyob no, a cas coj nej mus ntaus ntses. Hnov a cas hais na nej na. Coob tiag tiag. Xwb cov, tej no tuag tas. Koj ntaus ntshe mag koj lub vais ntshe cov tib tuag mus tsis tau. Kuv xav da dej kawg tab sis mas muaj niag npua teb tuag pem tej pem na, qhov no dej ntshiab ntshiab. Los, pab koj, pab koj hwv thiab xob mus ntej. Tsuag khiav, xob tsuag ob lawm. Coob tiag tiag. Pem tej no, pem no na. Cov hauv no cov kiv coob coob ces ntsia quav iab kuv xwb laim ntsia qees hauv. Ho me coob tiag tiag. Laib mas. Xob koj ntaus cov kiv chaw. Qab ntaus pem no, thiab pem no tas. Hau me xwb. Coob tiag tiag. No shit. Xwb, lub teb tau 10 tus, koj tau ib tug thiab cas koj yuav cas yeej a. Coob tiag tiag. Coob tiag tiag yog. Coob, coob, koj maj mam, koj txhob maj mam. Ntaus tau koj tau. Pem ntej koj, mus pem ntej koj tas. Tau koj ntsis xob tiav xob los neb ob leeg ntaus. Leej tog. Neb leej tog ib ob peb. Pem no coob coob pem no. Kwv tij pog tom ze tom npua teb tuag lawm. Nrad yag no. Nrad yag saum ntuj no. Npua teb tuag pem cav qhuav pem koj na. Cov koj me zog. Koj pem, koj pom pheev no plaim ntsoov qees no pem pem os koj pom. Ntug dej, ntug dej pem na. Kev twb vog ntawm koj pem na, pom pem, pem ze cov khaub ncaws pem ntug koj na yog. Maj mam, maj mam ua miv nyas nas. Yog ntawm koj, vaj tij, ntawm koj hauv ntej koj na. Good. Ok mas. Coob coob pem tas. Mas coob kawg, xuv ntaus vam me ntug ntuag. Koj tsis nthuav vaj kav tau mus no tias. Vam me dhau, vam ntuag thiab vam no. Nthuav tsis dav, me dhau tsis yuav. No me dhau lam yuav. Mus qhov dej dhia koj. Mus pov kiag qhov dej dhia pem ntej koj. Ntawm dej dhia koj. Qhov dej dhia koj ntag. Saib seb puas mag na. Ha, coob coob os. Mag coob coob os. Saib mag coob mus cas. Saib, coob tiag tiag ib vog. Qab saum no. Yog, tsis coob li os. Yog, yog pab no los twb tsis coob los mus yog. Xwb koj ces ho tab yog, coob tiag tiag koj yog. Pem no tos. Pog ntawm ko. Mas xwb tuav. Daim tiav xav koj tsis nchos tso seb poob cas. Peb, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, 12, 13. Txuv koj nag me dhau tsis. Ib vag no ntshe 20 tus na, vag no tsawg kawg nkaus 20 tus. 30 tus, 20 tus. Koj twb 13, peb tseem muab tas zog li no twb tas 20. Rau qhov kuv suav cov kuv daws, tau suav cov xob na. Koj tsis nchos tsuag poob cas khaws poob ho. Lub no, lub no. Ok, ok, ok. Tau kuv tias lub ko li nthuav zoo zoo tsis tshua daig na. Nthuav zoo thiab tsis zoo los qhov no nyob ntawm tus ntaus na. Mas coob tiag, ntshe dhia dej ntsuj qees pem no xwb na. Ntshe mas dhia dej ntsuj qees pem no xwb. Qhov twg ntshe dhia dej no ces yog ntshe coob heev nyob hauv. Coob tiag tiag. Yog ntshe mas coob tiag. Coob heev hauv, coob heev hauv no li no. Txhua koj tsis ntaus pem toj no mas xub. Tsuag pab coob tsis ntawd na. Coob ntawd koj. Hau me, coob tiag tiag. Yog daws tiag xwb, koj saib kuv ces daws tiag tiag xwb. Daws tiag. Cov no peb cov, nej cov nom los cov no qhev ntshe. Ntawm lub pem teb chaws ntawd. Pem no koj ntaus hauv ko taw, cuam kiag ces, cuam kiag ces thooj. Daws tiag tiag lawm, cia si daws tiag lawm. Peb thoob no. Tawm tsis caum tus. Yus los cov mus cov xov, txiav tawm cov dai cov hlua rau. Ntau tiag tiag. Keej heev, zoo heev, kub keej tshaj kub wb lawm. Coob heev no. Tau. Ob tug pam khis thiab. Ib los no pab qab ib los. Tau ntau hauv no sab qhib ntses saib na. Ib khuv lawm no, txiag me ntau kawg. Pem thoob no hab, thoob no puag qab no los. Dhia dej ntsoog qab tom no xwb. Cov dhia no ces ntsoog quav iab xwb na. Pov rheej nws qhov koj laim dab vog, laim dab vog xob xob yog pov lawm deb zog. Tsem rho yog koj pov nram hav. Pov nram hav, 4 xuab moos tsis txog twg. Yog, lub pem no los mag coob kawg thiab. Lub koj ncho tsuag xwb pem no. No los, me, ces no ces muaj daws li lawm yom na. Man. Kwv tij Hmoob na, thov caw tus dej no ua li no na. Yog muaj siab tiag ces tuaj na nej na. Cov Hmoob Nplog na, cov Hmoob Nplog, nej txhom ntses leev na. Peb cov no, cov dej no tsis yog tsis muaj ntses loj, dej ntses loj tab sis mas peb tsis noj cov loj xwb, cov ntses loj mas peb rho npe nuv, noj tsis tas li. Thaij tas. Ntau ntau. Kuv xav peb tsum tau yom. Kuv tseem pab dej kuv yom. Dej. Lub xya hli vas thib 8 na. Nyuam qhuav hais xya hli vas thib 8 pem tib lub thiaj tas, yuav cas tau noj. Ib los yom, ib los na, peb tuaj ntaus ntses quav iab na. Tau ob yawg kuj thaij me ntsis thiab tab sis mas ob yawg kuj muab ob yawg lub GoPro no rau kuv thaij. No tau ib thoob. Cov no lawv hu tias ntses quav iab. Kuv puas tim no na, thaij tam sim no na.